igama lami ndinguSisipho, ifani ndinguMatshaya, isiduko ndingumandaba, ubhatele, uchibas, umntungwa, unonunu, unogubela, unongayingayi. Ndikhulele apha kwa-14, bendifunda eMtyeku kwiprimary yam. So phaa eMtyeku ke kuthanda uzotywa ke kusenziwa yonke loo nto. Then ndarealize ukuba ndiyakwazi uzoba. Ngulizaliselo xa umqale phakathi. Ndikhumbula ngelinye ixesha phaa ndinopolonek phaa endlini. Qha ke ngolo polonek wenziwe ne. So apha nje benziwe unendawo ezimithungo edityanisiweyo wenza lo polonek. Mane ndiqhawula phaa ndizenzele izihlangu. Then abantu elokishini abantu besithi ndisisidalwa just because ndenza izinto abanye abantwana abangakwazi uzenza. Then ndandibava abantu bemane besithi bafuna uba ngoogqirha oonesi. Into endandizixeleyo uba ndifuna uba yi-fashion design. And endlini yayiseyixolelwe loo uba ndizawuba yi-fashion designer kungekho mntu ndithathele isigqibo. So ndakhula ke ndisithi ndifuna uba yi-fashion designer qha bendingasazi esona sikolo ndinokwenza kuso i-fashion. Njalo ndikwazi njani xa uyidalelwe into uyidalelwe mna bayafunda nje ndiyaziasaza ndiyofundela ufleha thina siyiphiwe le nto basebona into nje mna noSisipho sidibene ngeento zentloko. uSisipho ungumntu othanda ukwenza umsebenzi wezandla. Ewe nam ndiyakwazi but andifikeleli phaa kwelaa nqanaba lakhe akulo. Ndiye ndifunde izinto phaa kuye. Umzekelo, uyakwazi uthatha ilentuka ilaphu eli lekhawusha ngalithatha lijika kwenzela itopu abe lithunge ngesandla sakhe. Xa kukho imethi ezishekileyo apha uyathatha ipisi ayizolahla uzayijika ayenze i-clutch bag. Ndihleli apha elokishini then kwafika i-idea kumba mandenze into abantu abangenoyicingela uba ndidizayine i-clutch bag ngemat ilantus icarpet. So ndayidizayina le clutch bag ndayenza yayilo hlobo bendifuna ibe lilo. Abantu were so surprised ba njani ba ndenze i-clutch bag ngemat because akho mntu ebeyicingele loo nto but ndayenza ndayifakela ndayidecorate ya-right ndayiposta kuFacebook. Abantu bachazeka babe befuna ndibenzele nabo nala bantu apha ekuhlaleni babeyibonile. Umama wam was so proud of me. Sisipho ndaqala umqaphela uba unesiphiwo sezandla eseselower primary. Ndikhumbula ngenye imini ndimenze intloko xa ndisithi uziphothile intloko le yonke and uziphothe kakuhle akafonyozanga nje ube ngumntana uzenze kakuhle. Unaso le siphiwo sothunga uyathatha amalapha njengoba nam ndithunga athatha amalapha ashiyekileyo ufuna uzenzela into uyayithunga ngesandla esisakhe yazisikele yazithungele ngesandla esisakhe. Ngoba ndisenza i-matric befuneka kwenyanzelekile ukuba ndiye ku-matric dance ndibe ndizixela uba ndiyafuna. So ndathetha nenye designer ke ndabe ndiqoma ndinale ID lokho yam ndibawela ibe nje. So ndayibuza laa designer bana ingandithungela ngamalini na ilokho. So yathi yi-2.7. Ndabe ndiqoma i-2.7 po ilokho andinoba nayo. So ndathetha nomama wathi ilokho yakhe mandimenzele ngokwam yena uzayizoba phantsi uba ufuna ibe njani na. Mama ndabe ndimxelela uba mama ayikubo uyakwazi uthunga. So ufuneka uzi-challenge kule game uyithunge. Yena uqhela uthunga imibhaco ezinto zabantu abakhulu. So wabezixela uba andiyodizayina mna. Ndabe ndizoyikisela ke mna ke because nam andikho perfect but ndiyenza ke. So ndayizoba ilokhwe ndam lothenga imaterial nyhani ke ndayenza ilokhwe yaphuma ke yayile nto afuna ibe yiyo. Then sathatha like 2 days bam asiyenze yena wakhabe elantuzi eyithunga simane sidibanisa ipisi wayigqiba ke sayidecorate soyi-2. Yayile ndlela ke ndifuna ibe yiyo yayiyo nyhani ya-right.
like esikolweni ngoku abantu besiya ku-matric dance babesithi mani badizayinele ilokhwe babe besithi ke ngoku abantu beni-undermine uba andinokwazi kaloku mna uba charger because andingoDavid Tlale and all that stuff and andikabiyo ne-fashion designer so suppose uba ndiyabazobela nje free. Ibindikhathaza kakhulu just because ibindenza somehow ndibawele no-give apha kule nto ndiyibawelayo but at the very same time phinde ndizixelele uba tshini andizobe ndidiscouragwa ngabantu because ndiyayithanda le nto ndiyayiphila yinto endandizixelele ndisakhulu uba ndiyinto endifuna uba yiyo. Abazali abaninzi bayakhala phandle apha ngabantwana babo, abanye basebenzisa ii-drugs, abanye bafundile kwabantwana basebenzisa ii-drugs but yena ungumntana alright ohlela apha endlini ozenzela iintloko zakhe wenza uba wenza iintloko at least afumane something. Ndiyabawela afunde enze le nto ayithandayo qha ke ngenxa yeemeko zomnotho kunzima. Into endi-inspirishayo into ye-fashion designing ne-drawings ke i-art in general yinto yoba ndiyayazi ndiyayithanda le nto and sisiphiwo mosi abanye abantu abakwazi uzenza izinto ndikwazi uzenza so yeyona nto indenza ukuba ndiye ndisiba nomdla kakhulu kule into yoba mandiqhubekeke ngayo ndiyenze because ndiyayithanda. It's not about imali, it's about uthando lwale nto and ndiyonwaba ndiyaphila ndizibona ingathi ndikuzincincingo xa sendibona into endiyenzileyo ndibe nemincili ibe ngase ndibonise wonke umntu uba guys ndenze into ethile nento ethile ndifuna ukuphumelela apha kuyo ndingabe ndisenza izinto ezizawuthi mhlawumbi sendifumene umsebenzi konje xa ndisiya emsebenzini andonwabanga ndivuka sendinjingijingi just because ndiyayazi uba le nto ndiyenzayo ndiyenzela upleaser mhlawumbi abantu balapha ekhaya because xa ndisenza ifashion ndiyayazi uba okay lo mntu uhamba phaa unxibe ibrand yam yinto ethungwendlini indivisa kamnandi so le ba ndithi ndiyoba ngugqirha ndifike ndiye phaa esibhedlele ndiphathe kakubi ii-patients babe ndiyi-fashion designer bezawuthi umntu ozothenga ibrand yam ndibe ndimncumela ndimvuyisa because ndiyayazi le nto ndiyenzileyo ndiyayithanda.